أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kita akan teruskan pengajian kita Balaghatul Quran. Dan kita masih bicarakan tentang al-hasfu wal-dhikru, al-dhikru wal-hasfu. Menghazaf, menghilangkan atau menyebutkan di dalam Al-Quran. Ada alasan-alasan tertentu yang telah dikenal pasti kenapa dalam satu ayat ada kalimat yang dihazafkan, sedangkan sepatutnya atau mengikut kaidah nahwu ia disebutkan. Dan kenapa pula dalam satu ayat kalimat tersebut disebutkan sementara dalam ayat yang lain ianya dihazafkan. Demikian juga ada alasan-alasan tertentu, tujuan tertentu kenapa ada huruf dalam satu kalimat dihazafkan sementara huruf tersebut dalam lafaz yang lain disebutkan. Yang telah kita pelajari yang pertamanya yakni al-iktifa, itu berkaitan dengan kalimat yang dihazafkan, yakni kalimat jumlah, maksudnya yang dihazafkan ialah jumlah. Yang keduanya al-ihtibak, dan itu berkaitan dengan lafaz atau kalimat, word yang dihazafkan dan juga yang disebutkan. Dan yang ketiga ini apa yang diistilahkan sebagai al-ikhtizal. Yang ketiga ini yakni al-ikhtizal. Al-ikhtizal ini kaitannya dengan menghazafkan atau az-zikru atau al-hasfu, berkaitan dengan huruf dalam satu lafaz. Al-ikhtizal yakni kaitan az-zikru wal-hasfu yang berkaitan dengan huruf dalam satu lafaz atau word. Kalau sebelumnya yakni berkaitan dengan jumlah yang dihazafkan, ikhtibak kaitannya dengan kalimat yang dihazafkan, maka al-ikhtizal kaitannya dengan huruf yang dihazaf, bukannya kalimat yang disebutkan, bukannya jumlah, tapi yang dihazaf atau yang disebut yakni satu huruf dalam satu lafaz. Kalimat ni bahasa Melayu ayat ke kata? Kalimat dalam bahasa Melayu. Oh, satu kalimat. Kalau jumlah ayat. Oh, jumlah ayat. Kalimatun bahasa Arab, bahasa Melayu perkataan. Kalimat jugalah. Lafaz, lafzun bahasa Arab, bahasa Melayu oh itu. Tak apalah, yang saya sebutkan ni bahasa Arabnya ya, saya Melayunya satu. Jadi al-ikhtizal kaitannya dengan hazaf atau az-zikru
dengan berkaitan, hadaf itu berkaitan dengan huruf, satu huruf dalam satu kalimat Arab, maksud saya lafzun. Seperti mana katalah, ialah mungkin Nasara kan satu huruf, satu kalimat. Jalasa umpamanya, Alkitabu umpamanya. Dalam bahasa Melayu saya tidak tahu pasti apa makna al-ikhtizal. Al-ikhtizal, tapi ada yang mengartikan al-ikhtizal ini semacam ya shorthand lah. Apa soalnya bahasa Melayu ya. Jadi mana yang menulis dengan shorthand lah, ya lah. Ringkas. Stenografi. Ya. Bahasa kampung saya stenografi. Dulu masa di kampung dipanggil stenografi. Di kota Damansara panggilnya al-ikhtizal. Taman tu panggilnya shorthand. Ya. Orang kampung saya panggil stenografi. Mungkin itulah dalam Melayunya, tah tepat tah tidak. Tapi yang pasti, annahu yukhzafu minal fi'li, bahwasanya dihazafkannya sesuatu huruf dari satu fi'il. Yukhzafu minal fi'li maknanya huruf, dibuangnya huruf dari satu fi'il. Fi'il maknanya kalimat perbuatan lah. Bila ada fi'il, bila ada kalimat perbuatan, kata kerja, yang huruf itu sebetulnya ada, sepatutnya ada, tapi dibuang gitulah. Ini menunjukkan, ini pentingnya, ala annal hadas aqallu mimma lam yukhdhaf minhu. Ala annal hadas, bahwasanya, atas bahwasanya dibuangnya satu huruf daripada kalimat fi'il menunjukkan, ini shorthand tadi ya, stenografi tadi. Ya, ini menunjukkan bahwasanya peristiwa itu, fi'il menunjukkan peristiwa ya. Al-fi'lu yadullu 'alal hadath. Al-fi'lu yadullu 'alal hadath. Fi'il itu menunjukkan adanya kejadian. Katalah yajlisu, kan dia duduk, maknanya menunjukkan adanya peristiwa duduk lah. Fi'il yadullu 'alal hudus. Bahwasanya yadullu 'ala anal hadas, menunjukkan bahwasanya peristiwa kejadian itu aqallu mimma lam yukhdhab minhu. Aqal maknanya qalilun aqallu, kurang, bukan lebih sedikit, bukan kurang sedikit, kurang aja lah. Aqallu kurang, kalau aktsaru lebih, aqallu lebih banyak, aktsaru lebih banyak, aqallu lebih sedikit, kurang mimma lam yukhdhaf minhu, daripada apabila tidak dihazafkan. Saya ulangi, bila ada fi'il, katakanlah fi'il itu sepatutnya hurufnya ada 5, memang 5 lah. Kemudian dibuang 1, tinggal 4. Memanglah dibuang itu tadilah mungkin shorthand, mungkin hanya nak tulis secara ringkas. Ya, ikhtizal namanya, buang tu. Tetapi adakah buang huruf itu suka-suka saja nak shorthand ke, saja nak stenografi, nak bergaya ke sana? Oh tidak. Bila ia melibatkan bahasa Al-Quran, ada tujuan dia, ada maklumat yang Al-Quran tak sampaikan pada kita dengan sebab membuang satu huruf dalam satu kalimah fi'il tadi. Jadi mana-mana kalimat fi'il yang dibuang hurufnya, yang hurufnya kurang dari yang sepatutnya, menunjukkan bahawa kejadian hudus, hadas itu
yakni kurang. Kejadian itu kurang berbanding bila huruf itu disebutkan. Contoh kalau punya duduk, katalah duduk berapa kali duduk? Katalah 10 kali duduk. Maknanya tapi bila dikurangi kalimatnya hurufnya menjadi kurang 10 lah. Mungkin hanya 7 kali duduk. Macam tu lah. Makan umpamanya, satu hari bapa makan 6 kali. Karena hurufnya itu sempurna, menunjukkan bahawa kejadian makan itu, peristiwa makan itu satu hari 6 kali. Karena satu huruf dalam kalimat makan dibuang, menunjukkan bahawa makan kejadian makan, peristiwa makan itu menjadi kuranglah, tak jadi 6 kali lah. Mungkin 5, mungkin 4, macam itulah maksudnya. Itu hanya buang satu huruf, menunjukkan adanya peristiwa itu berlaku kurang daripada apabila huruf itu disebut lam yuhdaf. Itu satu. Itu satu. Yang kedua, wa inna zamanahu aqsar. Itu yang kedua. Ini kena fahami dulu, ni tidak pening juga nak saya nak jelaskan. Saya pun pening nak jelaskan. Saya faham, saya tak kisah. Saya tak kisah, saya faham. Saya ustaz, tak kisah, saya faham. Wa inna zamanahu aqsar. Ini yang kedua. Dan sesungguhnya masa, zaman masa, aqsaru pendek. Lebih pendek ke pendek? Kalau atwal dan masanya lebih lama. Kalau aqsar lebih. Jadi peristiwa, kan fi'il itu peristiwa, kan kejadian. Jadi bila satu hurufnya dibuang, maka masa kejadiannya menjadi kurang. Tapi bila disebutkan hurufnya, masa kejadiannya menjadi lebih panjang. Kalau makan, katakanlah huruf makan itu cukuplah M-A-K-A-N, kan itu cukup kan? Kalau disebut cukup makan, maknanya orang tu makan, sekali makan 3 jam. Tapi katalah kalau banyak dibuang satu, M-A-K-A, N dah dibuang, jadi tinggal makan. Karena hurufnya dikurangi, maka masa yang diperlukan oleh orang itu untuk makan menjadi kurang. Daripada 3 jam mungkin tinggal 1. Itu bahasa Arab, itu bahasa Quran. Jadi antara makan dan makan lain. Makan 5 kan? Kalau makan jadi 6. Kalau ditambah lagi, makan 2 jam. Kalau makan pasal tambah 1 huruf, bukan lagi 3 jam, bukan 2 jam. Jadi itu contoh yang mudah. Tapi ini bahasa Melayu tak adalah. Ini bahasa Arab, bahasa Quran maksud saya. Faham ya? Jadi bila hurufnya dikurangi dari yang sepatutnya, masa kejadiannya menjadi kurang berbanding dengan bila kalimat itu atau fi'il itu hurufnya cukup. Itu yang kedua. Yang pertama tadi bahawa kejadian itu kurang berbanding bila apabila dibandingkan dengan bila kalimat itu hurufnya tidak dibuang. Kejadiannya, berapa kali kejadian itu berlaku, kurang. Yang kedua, masanya kurang. Ya, sebab ada pengurangan huruf. Ada pengurangan huruf daripada 5 jadi 4 umpamanya, daripada 6 jadi 5. Walaupun terjemahan Melayunya sama, 100% sama, tengok terjemahan Melayunya. Wahwa, jadi kesimpulannya wahwa yaqtati'u minal fi'li lidalalati 'anil iqtita' minal hadas. Itu kesimpulannya. Wahwa yakni yaqtati'u minal fi'li, diputuskannya, dibuangnya satu-satu huruf daripada kalimat fi'il, lidalalah menunjukkan al-iqtita'i minal hadas, menunjukkan berkurangnya
iqtita' putus-putus atau berkurangnya al-hadas peristiwa atau kejadian. Itu namanya ikhtizal. Pening ya namanya. Ikhtizal itu sendiri sebenarnya maksudnya itu ajalah shorthand, ringkas, apa dipanggil stenografi, itu jelah terjemahan Melayunya. Tapi lagi sekali, kalau seseorang katalah menulis dengan shorthand, apa tujuannya? Agak-agak katalah wartawan, kalau ditanya kenapa you tulis singkat sangat, apa kan? Nak cepat meringkaskan. Katakanlah ini kenapa? Ini bukan begitu maksudnya. Bila Quran shorthand, iktizal, bukan pasal Quran nak cepat nak menyampaikan wahyu. Bukan itunya. Makna yang terkandung dalam kalimat yang hurufnya kurang, maka peristiwa itu pun menunjukkan peristiwa itu kurang atau masa kejadiannya menjadi kurang, menjadi pendek, menjadi tidak lebih, menjadi itu al-ikhtizal. Setakat itu faham? Setakat inilah pengertian ikhtizal seperti itu, faham ya? Terjemahan harfiahnya dalam bahasa Melayu lebih kurang shorthand itu ajalah. Contoh yang saya contohkan mudah tadi itulah makan, fahamnya M-A-K-A-N, 5. Bila makan maknanya ya masa yang diperlukan 1 jam. Sebab memang makan 5. Tapi kurangi 1 huruf menjadi maka, N-nya dibuang, N belakang dibuang, jadi maka. Jadi bukan 1 jam. Masa yang diperlukan bukan 1 jam, tapi kurang 1 jam lah. Mungkin 45 minit. Yang kedua, bila tambah lagi G, makan, ya bukan lagi 1 jam lagi, sebab makan dah jadi 6. Mungkin jadi 1 jam setengah kan. Itu dari segi masa. Yang kedua, makan, katakanlah makan 1 hari 3 kali, sebab makan cukup. Tapi kalau makan 1 hari mungkin hanya 2 kali. Sebab kalau makan contoh mudah begitulah bahasa Melayu, tapi dalam bahasa lu tak ada lah macam tu. Dan itu ada dalam Al-Quran. Walaupun makan, makan, makan sama saja. Sama aja makan, makan. Baik. Bila itu sudah difahami, Al-Quran yukhdha minal kalami li gharadin wala yaf'alu dhali li gharadin wa dhalika li asbab. Jadi Al-Quran, dalam bahasa Al-Quran membuang satu-satu, walaupun hanya 1 huruf daripada satu kalimat, pasti ada alasan, pasti ada tujuan, pasti ada makna yang nak disampaikannya. Berbeza dengan apabila disebut tersebut. Maknanya bukan suka-suka, bukan silap cetak, bukan silap tulis. Bukan karena masa menulis kekurangan dakwat. Bukan karena malas nak cakap panjang, bukan. Bukan saja nak cepat, bukan. Sama sekali bukan. Baik, mari kita lihat contoh-contohnya. Yang pertama, coba jamaah lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Fussilat. Surah yang ke ya, 1 ayat yang ke-30. Fussilat 30. Seelok-eloknya ayatnya ditulis lengkap ya. Jadi kalau nak belajar mengulang kaji senang. Jangan nanti kita mentang-mentang belajar ikhtizal, sulit tulisnya pun shorthand semuanya. Kacau lah. Tulis shorthand minggu lepas dah hilang. Hilang. Boleh tapi tak tahan lama lah gitulah. Kefahaman tak tahan lama. Bahkan ambil gambar pun boleh. Tapi bila dah penuh nanti buang, delete lah, hilang lagi ya. Di dalam ayat yang ke-30
surah Fussilat, Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladzina, sesungguhnya orang-orang yang qalu, mereka berkata atau berkeyakinan, Rabbunallah, Tuhan kami adalah Allah, tsumma istaqamu, kemudian mereka istiqamah dalam akidah tauhidnya. Orang-orang yang berkeyakinan Tuhannya adalah Allah, kemudian istiqamah dengan keyakinannya ini, apa ganjarannya? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Apa terjemahnya? Tatanazzalu alaihimul malaikah. Malaikat sentiasa turun menghadap mereka atau berjumpa mereka. Tanazzala ala, turun, bertemu, turun, menghadap. Dan dia fi'il mudhari' ni Jadi malaikat turun menghadap, berjumpa mereka sambil membawa berita, alla takhafu, janganlah kamu takut, wala tahzanu, dan jangan kamu bersedih, wabshiru bil jannah, dan bergembiralah kamu dengan syurga, allati kuntum tu'adun, yang kamu dijanjikan. Ayat ini cerita tentang turunnya malaikat menemui, menjumpai siapa ya? Orang-orang mukmin yang istiqamah dengan imannya. Ini tajuknya. Ayat Injil, ini Injil pula. Ayat Injil nak cakap ayat ini menunjukkan, jadi ayat Injil menunjukkan turunnya malaikat menemui, menjumpai mereka yang istiqamah dalam akidahnya. Baik, underline atau kasihlah bulatan besar berwarna merah kalimah tatanazzalu. Ini hurufnya lengkap ke kurang nih? Tatanazzalu. Hurufnya lengkap ke kurang? Ini susahnya. Disuruh pilih lengkap atau kurang, jawabannya malah lebih dan salah. Jadi macam mana? Susahlah. Ditanya hurufnya kurang atau lengkap atau cukup, jawabannya lebih. Dan malah salah pula. Betul kuat pula tu. Kan ini fi'il mudhari daripada madi tanazzala yatanazzalu. Kan wazannya tafa'ala. Tafa'ala mudhari yatafa'alu. Madinya tanazzala mudhari yatanazzalu. Karena mu'annas tatanazzalu. Jadi pertanyaan, hurufnya cukup, lengkap atau kurang? Cukup, lengkap, bukan lebih dan bukan kurang. Sebab kalau di sini salah, nanti selepasnya lagi bingung. Cukuplah, memang wazannya tafa'ala, bukan fa'ala ini, kan? Bukan fa'ala, bukan fa'ala, tapi tafa'ala, tanazzala, takharraja, tajamma'a. Kena ingat nahwunya. Sebab saya katakan, kerana dah belajar ini balaghah, so nahwu sorof maknanya dah mahir. Inilah. Kalau belajar balaghah nahwu sorof belum mahir, ya hanya bingung je lah kita. Ya, tak apalah, dapat pahala je lah. Sebab memang itu syarat dia. Ibarat belajar pelajaran SPM, maknanya UPSA dan PMR dah lepas begitulah. Ngaya tulis wazan dia tafa'ala yatafa'alu.
Tanazzala yatanazzalu. Kerana mu'anas, tatanazzalu. Tak ada satu pun huruf yang dibuang. Maknanya cukup. Ngam. Ngam. Wazannya tafa'ala ya tadi. Baik, kemudian sekarang bandingkan dengan ini ada lain ya, apa namanya tatanazzalu tu. Bandingkan ayat ini dengan surah Al-Fajr ayat yang keempat. Al-Fajr ayat yang keempat. Tak apa tengok pun tak apa, dah hafal. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Oh, itu surah Fajr rupanya. Faham selama ini surah Inna Anzalna. Oh, baru tahu itu surah Al-Fajr. Ingat selama ini Inna'an. Hanya hafal surah Inna'an dan Inna'a. Oh, rupanya Al-Fajr. Patut cari dalam juzuk pertama tak jumpa. Inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Selepasnya surah surah Al-Qadr, surah Al-Fajr pula. Surah Al-Qadr. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Surah Al-Qadr, Al-Fajr. Qadar. Fasa hatta matla'il fajr. Ada ya? Tanazzalul malaikatu warruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amrin salam. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Terjemahannya, tanazzalul malaikatu warruhu fiha. Malaikat turun dan juga Jibril pada malam itu dengan izin Tuhan mereka dari tiap-tiap urusan kesejahteraan malam itu hingga terbit fajar. Ayat ini juga, yakni Al-Qadr ini juga cerita tentang turunnya malaikat menemui, menjumpai mereka yang layak. Betul? Malaikat turun nak jumpa hamba Allah mukmin yang layak malam itu. Surah Fussilat 30 tadi pun Allah ceritakan turunnya malaikat nak jumpa, menemui orang mukmin yang layak juga. Samalah kesnya. Kesnya sama. Tapi tengok kalimah tanazzalu dalam ayat ini. Tanazzalul malaikah. Berapa hurufnya tanazzalu? Di situ hurufnya apa? 4 ya. Hurufnya ada 4. 4 ke 5 ada 5. 5 ke 4 fi'il mudhari' ke fi'il madhi ni? Tanazzalul madhi ke mudhari'? Mudhari'. Apa fi'il madhinya? Madinya tanazzala. Itu pun dah salah, macam mana nak sambung? Fi'il madinya tafa'ala, sama dengan tadi. Tafa'ala tanazzala. Mudhari'nya yatanazzalu. Kalau mu'anas tatanazzalu. Jadi ayat ini, kalimat ini asalnya tatanazzalul malaikah. Macam tadi, tatanazzalul malaikah. Sebab mudhari'. Sebab itu lu.
Kalau mati kan tanazzala. Jadi ada satu huruf yang dihadzafkan. Huruf itu yakni huruf ta depan tu. Tanazzalu asalnya tata. Macam tu lah. Macam tadi, macam tanazzalul malaik atas dan alimul malaikah tadi. Sama betul, 100% sama. Hanya sahaja dalam surah Fussilat ta itu disebutkan tatanazzalu alimul malaikah. Sementara dalam surah Al-Qadr taknya dihazafkan. Sepatutnya tatanazzalu juga. Tapi kenapa dibuang jadi tanazzalu? Kan jadi pendek kan? Dipendekkan, dibuang huruf, membuang huruf itu namanya ikhtisal. Dari segi nama. Sekarang dari segi balaghahnya, kenapa ini dihadzafkan, yang tadi tidak? Sedangkan terjemahan Melayu sama-sama fi'il mudhari', daripada tafa'ala yatafa'alu. Dari serba-serbinya sama, dari semua aspek sama. Sama-sama wazan tafa'ala, mempunyai makna yang sama, mempunyai wazan yang sama, dan bercerita tentang kis yang sama. Turunnya malaikat menemui orang yang layak ditemui. Baik, jawapannya adalah yang sedang kita pelajari ini. Bila ada fi'il yang satu hurufnya dibuang, menggunakan apa? Peristiwa. Fi'il peristiwa ya, kejadian. Kejadian itu kurang. Aqallu maknanya kurang. Seperti makan tadi. Kalau makan satu hari 3 kali, kalau makan berapa kali? Jadi 2 kali. Peristiwa itu menjadi kurang dari segi kekerapannya. Dari segi kekerapannya menjadi kurang. Baik, sekarang cuba lihat. Tanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amr. Ini cerita Lailatul Qadar. Berapa kali setahun? Lailatul Qadar berapa kali setahun? 1 kali. 1 tahun 1 kali. Bermakna turunnya malaikat menemui orang mukmin yang layak untuk ditemui pada Lailatul Qadar hanya berlaku sekali dalam 1 tahun. Betul? Sekarang dalam surah Fussilat ayat 30 tadi, ceritanya cerita apa tadi? Malaikat turun menemui orang mukmin yang bila itu turunnya? Lailatul Qadar malam Jumaat atau? Bila? Masa meninggal, masa mati. Artinya orang-orang yang istiqamah dengan imannya hingga mati, semasa sakaratul maut itu malaikat turun memberitahu kepadanya supaya mereka tak takut, tak sedih. Bukan masih hidup. Istiqamah apa? Masih hidup belum mati. Hari ini apa datang kelas, minggu depan tak datang. Istiqamah apa ke benda? Istiqamah tu hingga akhir hayat. Istiqamah apa? Di multazam, bukan main macam Hajar alaihissalam balik sampai Judah. Istiqamah apa ke benda? Istiqamah itu Allah akan lihat hingga qalu. Jadi malaikat turun, ayat surah 30 ayat surah Fussilat tadi, turunnya malaikat jumpa orang itu, yakni ketika orang itu dah berada di ambang kematiannya. Sepanjang hayat ini, barulah. Setiap orang yang nak meninggal pasti takut. Setiap orang meninggal pasti sedih. Tapi bagi orang yang husnul khotimah kerana istiqamah dalam iman, rasa takut, rasa sedih tak ada.
Bahkan orang ini berhak bergembira dengan surga. Jadi turunnya malaikat tadi bila? Ketika orang kepada orang ketika ia. Sekarang berapa kali kejadian orang mati su'ul khotimah? Tahun sekali ke? Seminggu sekali? Banyak kan? Mesti banyak. Orang yang meninggal dalam keadaan husnul khotimah bukan setahun sekali. Tetapi Lailatul Qadar hanya berlaku setahun. Sebab itu turunnya malaikat pada Lailatul Qadar berapa kali setahun? Sekali. Tapi turunnya malaikat menemui orang yang husnul khotimah berapa kali? Tak terkira. Jadi mana yang lebih sering malaikat turun? Turun menemui orang yang husnul khotimah atau turun karena Lailatul Qadar? Turun karena menemui orang yang khusus. Jadi lebih banyak, lebih sering, lebih apa? Lebih sering, lebih banyak, lebih kerap. Kerana lebih sering, lebih banyak, lebih serap, maka Allah pun katakan tatanazzalu. Sementara yang kurang taknya dibuang. Jadi tanazzalu. Jamaah tengok terjemahan tak nampak yang benda ini. Jadi bukan tak sengaja. Kenapa tanazzalu? Sebab yang lain tata. Kalau tanya kepada nahwu, jawapannya begini. Kenapa yang itu tata, yang ini tanazzalu? Ya, kata kaidah sharah boleh, sebab itu muwalah. Muwalah tu maknanya ada huruf yang sama, macam tatafakkarun jadi tafakkarun, tatadzakkarun jadi tadzakkarun, tatanazzalu jadi tanazzalu, tatalazza menjadi. Tanya sorof, jawabnya cukup mudah. Muwalah. Hukumnya boleh. Boleh dibuang, boleh tidak. Tapi apa yang ilmu yang kita peroleh kalau setakat itu? Yalah boleh, sorof kata boleh, buang pun boleh, tak boleh. Tapi apa ilmu yang kita dapat? Walha, kalau boleh mesti ada alasan, sebab ini firman Tuhan. Takkan kemudian ya Allah, kalau kita kata ya Allah, kenapa yang ini kau buang taknya, yang ini tidak? Ya bolehlah kau buang. Ya boleh, kenapa dibolehkan, kenapa itu? Mesti ada apa-apanya. Jadi maklumat yang nak disampaikan, bila jumlah hurufnya kurang berbanding yang lain, menunjukkan masa kajian itu kurang, jaranglah. Jumlahnya sedikit berbanding bila hurufnya cukup. So itu turunnya malaikat menemui orang yang husnul khotimah lebih sering, lebih kerap, lebih selalu berbanding dengan turunnya malaikat pada Lailatul Qadar, sebab 1 tahun 1 kali Sebab itu katakanlah kita tidak hafal tapi tahu makna dia. Ada orang baca umpamanya, ya nasib baik surah Al-Qadar ni dah hafal lah. Nasib baik surah Al-Qadar ni dah hafal. Kalau itu kata tanazzalul malaikatu, insyaallah tanazzalu lah. Katakanlah yang ayat 30 surah Fussilat, walaupun tidak hafal. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu. Itu bukan tanazzalu, tak sesuai. Sebab ayat itu cerita malaikat, cerita orang yang husnul khatimah ditemui oleh malaikat atas perintah Allah, menyampaikan berita, jangan sedih, jangan takut, bergembiralah dengan surga. Takkan orang yang mati, yang husnul khatimah satu hari tak tahu berapa orang yang mati. Takkan yang husnul khatimah setahun sekali je, atau 10 tahun sekali. Karena dia lebih kerap, lebih sering, kena sebut cukup-cukup. Kalau 5 lah, kalau 6 lah, jangan dikurangi. Ada nampak? Itu namanya ikhtizal. Dari segi balaghah itu makna dia. Kalau dari segi makna, shorthand. Itu saja. Kalau tanya sorob, sangat mudah. Sorob hanya menjawab boleh. Kenapa boleh? Muwalah.
Apa itu muwalah? Berturut-turut. Tata, tata, tata. Itu tak perlulah. Buang ajalah satu. Tinggal tadzakkarun. Tak payah tatadzakkarun. Tak payah tatanazzalu. Cukuplah dengan tanazzalu umpamanya. Tanazzalu. Jadi tak perlu diulang-ulang, tak perlu diulang-ulang. Ada nampak? Ada ya, sikit juga. Ya. Apa? Lagi satu Sekarang mari kita lihat. Ini yang pernah saya sebutkan tempoh hari. Bila hurufnya kurang, apa tadi? Maksudnya? Bila hurufnya kurang, bukan maksudnya kurang. Bila huruf kurang maknanya peristiwa mungkin kurang selalu atau masa. Kan ada dua kan tadi. Tu wa inna zamanahu aqsar. Yang pertama, kerana peristiwa itu mungkin kurang berbanding bila disebutkan tidak. Yang ini boleh jadi masa yang diperlukannya kurang, maknanya pendek lah. Berbanding ini kalau dicukupkan lebih. Jadi pilih salah satu lah. Mungkin masanya yang kurang bila dihadzafkan lah, atau mungkin kekerapan peristiwa itu yang kurang. Kekerapan Ya, betul. Kekerapan. Oh, kekerapan. Ya, kekerapannya. Baik, ini contoh yang paling mudah. Dahulu pernah saya sebutkan. Lihat di dalam surah Al-Kahfi. Ini mudah sekali karena pernah saya sebutkan. Itu contoh-contoh yang lain masih banyak lagi. Nah, saya tunjukkan lagi. Dalam surah Al-Kahfi ayat yang ke 97, 96 dan 97. 9697. Cerita siapa ni Ayat ni cerita siapa? Surah Kahfi 96-97. Cerita siapa ni? Siapa ni tokoh dia? Siapa pelakon watak utama dia ni? Zulqarnain. Zulqarnain, yang pasti bukan Alexander the Great, bukan Iskandar Agung. Alexander dia Iskandar Agung Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, yakni menceritakan tentang dinding, tembok yang dibina oleh Zulqarnain bagi memenuhi permintaan satu kaum yang sentiasa menjadi mangsa buli, dijajah oleh kaum yang berjiran dengannya yang bernama Ya'juj Ma'juj. Kaum yang tertindas ini tak mampu nak melawan kaum bangsa Ya'juj Ma'juj. Zulqarnain buat lawatan hingga tempat itu. Lalu kaum yang jadi mangsa Ya'juj Ma'juj ini minta bantuan kepada Zulqarnain supaya membina satu dinding tembok yang besar bagi menghalang kejahatan si Ya'juj Ma'juj. Kata Zulqarnain, atuni zubural hadid, beri kepada aku zubural hadid. Zubarul hadid, atuni zubarul hadid, beri kepada aku Besi, potongan besi. qita'al hadid, kepingan, potongan, keratan besi. So mana keluli-keluli besi yang itulah yang sekarang banyak diperlukan oleh MRT itulah. Beli MRT pun pening nak cari itu. Zulkarnain masa itu senang. Tak tahu dari mana dapat. Subhanallah. Jadi jangan fikir dipanggil industri berat itu hanya sekarang. Pada Zulkarnain sudah ada teknologi tinggi.
hatta idza sawa bainas sadafain, sehingga apabila kepingan-kepingan potongan keratan besi yang kamu susun itu telah sawa, yusawi, menyamai, dah tinggi, dah memenuhi bainas sodafain, antara dua bukit. Qala, berkatalah Zulkarnain, unfuhu, tiup. Nafakhon fakhu, tiup. Tiup maknanya tiup. Tiup maknanya tiup. Artinya Zulkarnain arah dan perintahkan orang itu untuk menyalakan api. Dan api itu hendaklah digunakan untuk membakar besi tadi. Itulah maksudnya. Sehingga antara satu kepingan besi dengan kepingan yang lain, kekeratan besi yang lain menjadi bercantum, bedding lah, kena patri. Tu maksud tiup tu, bukan bila besi dah susun, ya bukan, hanya penat ajalah. Kena buat api, nyalakan api, dan api itu hendaklah ditiupkan, disemburkan ke besi tadi, sehingga antara satu besi dengan besi lain menjadi cantum. Wow, ini dah ribuan tahun sudah ada teknologi itu. Pertama, dari mana dia dapat besi itu satu hal. Kedua, macam mana dia boleh buat api, menggunakan api yang boleh mencairkan dan melelehkan besi. Tentu bukan dengan sampah, bukan dengan bakar sampah. Takkanlah besi boleh meleleh dibakar di sampah. Tu ini dah tinggi ni, sangat-sangat tinggi ni. Dan bila besi itu dah bercantum satu dengan yang lain, dah tak boleh dah, yalah, dah mencairkan. Kata Zulkarnain, hatta idza ja'alahu naran, masya-Allah, sehingga apabila dia telah menjadikan besi naron, menjadi api, mana sudah memerah semuanya, dibakar hingga besi tadi semua berwarna merah. Tentulah sangat dahsyat. Atuni, qala atuni, berkatalah Zulkarnain, atuni, berikan kepada aku, ufri alaihi qitra, serahkan pada aku, ufri, supaya aku boleh tuang. Afraga yufrigu itu mana tuang atau curah ke atas besi yang sudah memerah tadi, qitron, dengan cairan tembaga. Jadi subhanallah, besi dipanaskan sehingga macam dinding api, kemudian disimbah campur dengan cairan tembaga. Ada kawan yang ceritalah, dia pakar besi, dia orang besi. Sebab kilang dia, yakni menyediakan itulah, ya, buat sepak-sepak proton, dan besi semata-mata tak kuat, aluminium semata-mata tak kuat. Jadi supaya lebih kuat, ringan, kuat, tak mudah patah tapi mudah dilentur, elastik, fleksibel, yakni besi kena campur dengan tembaga, kata dia, sebab dia ada kilang itu. Jadi saya tanya, semenjak bila teknologi? Oh, teknologi ini belum lama Ustaz ditemukan di Jepun sudah, ya, maknanya dalam abad ini jugalah. Oh iya ke? Sebelumnya sebenarnya orang tak tahu, sekarang makin canggih-canggih. Jadi dengan channel, betul, iya, itulah memang canggih dia orang. Saya tunjukkan ayat ini, tokoh jod punya dia. Iya ke? Tinggallah ini kan. Zulkarnain sebagai pelopor dia, penemu dia. Jadi bahan tu menjadi ringan sebenarnya berbanding besi semata, dan tak mudah patah sebab boleh dilentur, dan lebih solid daripada besi semata-mata. Besi semata-mata mudah dilubang, mudah dikorek. Ini betul-betul mampat, solid, kerah dan segalanya, paling sempurna. Zulkarnain nama orang itu. Dan selepas siap, kata Zulkarnain,
famasta'u ay yazharu. Apa artinya? Famasta'u, maka tidaklah mereka, ista'u, mereka mampu. Mereka mampu atau mereka berupaya, ay yazharuhu, mereka mendakinya hingga menyeberanginya. Zuhara yazharu maknanya mendaki hingga menyeberangi tadi. Kerana apa ya? Mereka Ya'juj Ma'juj, bila nanti dinding ini dah siap, Ya'juj Ma'juj tidak mampu nak mendaki dan menyeberangi dinding ini. Jadi untuk sementara Ya'juj Ma'juj dah tak lagi jadi gangguan bagi kamu lah. Kenapa Zulkarnain mereka tak mampu? Karena dia itu terlalu licin, karena licinnya dan tingginya. Licin, macam mana nak daki? Licin dan tingginya. Yang kedua, wa mastata'u lahu naqba, dan mereka Ya'juj Ma'juj pun tak mampu nak menebuk, nak melubang. Kenapa mereka Ya'juj tak mampu nak menebuk, nak melubang? Keras dan solidnya. Nak mendaki tak lara, tak mampu karena licin dan tingginya. Nak melubangi, nebuk, tak mampu kerana kerasnya. Sebab bila mereka boleh mendakinya, ya maknanya si bangsa ini tetap jadi mangsa jajahan Ya'juj Ma'juj lah. Kalau Ya'juj Ma'juj tak boleh daki, mereka boleh melubangnya dan mereka boleh ya, tak ada makna lah. Tapi Zulkarnain kata, untuk sementara Ya'juj Ma'juj tidak mampu lagi menindas kamu, karena mereka tak mampu nak menyeberanginya kerana tingginya atau licinnya. Mereka tidak mampu menebuknya kerana kerasnya. Zulkarnain kata, ini hanya bersifat sementara, bukan kekal abadi, sementara. Artinya suatu saat Ya'juj Ma'juj akan punya ilmu, diberi ilmu oleh Allah, hingga dengan ilmunya mereka dengan senang menyeberanginya. Untuk sementara bolehlah, macam Great Wall China lah. Ya, untuk sementara musuh China masa itu susahlah nak memasuki ini, sebab tengok dinding bukan main ini. Jadi kan satu di antara fungsinya dahulu untuk apa ya, sebagai benteng keselamatan, perlindungan keselamatan negara. Macam pada zaman Nabi, peperangan Khandaq, macam mana nak melindungi negara daripada serang musuh? Buat parit je lah. Parit itu sebagai itulah fungsi pertahanan dia ada masa itu. Sekarang nak melindungi negara dari serangan musuh, buat dinding besar-besar, tebal-tebal, tinggi-tinggi, atau buat gali parit, ya orang gelak lah. Tapi masa itu dah, kira hebat lah, kira hebat. Baik, yang nak sampaikan, yakni ayat ke-97 tu. Zulkarnain kata mereka untuk sementara tak mampu nak daki, dan mereka tak mampu nak melubang. Ada dua kalimat yang maknanya sama, yang satu cukup hurufnya, yang satu kurang. Ista'u dan istata'u. Ini madi ke mudhari'? Madi ke mudhari'? Madi. Apa wazannya? Apa wazannya? Istaf'ala. Tulis wazannya, baru biar nampak nanti. Istaf'ala. Yastaf'ilu. Istaf'ala yastaf'ilu. Berapa ya hurufnya? Istaf'ala. Berapa hurufnya? 6 ya, 6. Jadi kalau istaf'ala, jadi kalau ini istata'a. Tulis bawahnya dan samakan hurufnya. Istata'a. Berapa hurufnya? Istata'a. Berapa? 6 kan? Sama ya. Istaf'ala.
Istata'a. Kena sama. Kalau tidak sama, salah. Istata'a. Istaf'ala istata'a. Sama ya? 6. Jadi mana yang cukup, mana yang tak cukup ni? Yang kedua kan? Istata'u. Itu cukup dah. 6 kan? Hamzah, sin, ta, ta, alif, ngain. Ngain. Istaf'ala, istata'a. Yang depan tu ista'a. Kurang kan? Apa yang dibuang? Huruf ta. Huruf ta dibuang. Sepatutnya depan itu pun famastata'u ayyadharu wa mastata'u. Kenapalah kalimat yang sama, makna yang sama, tapi penulisannya berbeza. Yang satu dibuang ista'u, yang satu istata'u. Makna sama, 100% sama dalam bahasa Melayu. Bukan suka-suka. Ini namanya betul dari segi balaghah, dari segi istilahnya namanya ikhtizal. Ini ikhtizal, ini stenografi. Tapi adalah matlabnya, bukan suka-suka, bukan nak supaya kurang penat kan. Yalah kalau istata'u, kena tambah energi sebab sebut tak. Kalau ista'u kan kurang. So nafas boleh panjang sikit lah. Bukan untuk itu tujuannya. Tujuannya tadi saya nyatakan, masa sama ada peristiwa itu kurang kekerapannya, atau masa itu kurang. Masa itu kurang ataupun istita'ah. Apa makna istita'ah ya? Istita'ah ni bahasa Melayunya apa? Ya? Mampu, kemampuan, keupayaan. Kemampuan, keupayaan. Keupayaan. Jadi ista'u dengan istata'u, mana yang menunjukkan kurang, apa yang diperlukan kurang keupayaan. Yang diperlukan keupayaan yang kurang. Ista'u ke istata'u? Ista'u. Maknanya mana yang lebih mudah menyeberanginya, memanjatnya, menyeberanginya dengan memanjatnya, atau menyeberanginya dengan menebuk. Yang lebih mudah. Yang lebih apa yang namanya kurang memerlukan tenaga. Yang kurang memerlukan tenaga, menyelepasi dengan menyeberang atau melepasi dengan menebuk. Melepasi dengan sebab, dengan cara menyeberang. Sebab apa? Tak memerlukan banyak tenaga. Yalah memanglah, itu yang saya tanyakan. Ya. Kurang tenaga kan? Kurang tenaga kerana ya tentulah sebab menebuknya lebih susah, karena ini sangat keras. Sangat keras, mereka tidak ada alat. Kalau setakat memanjat mungkin. Nah, kerana memanjat itu kurang tenaga berbanding menebuk melubangnya, maka Allah pun buang satu huruf, ista'u. Ista'u itu menunjukkan bahawa untuk melepasinya ya mudahlah, tidak perlu berpeluh-peluh. Kalau menyeberanginya itu berpeluh-peluh, menebuknya lagi berpeluh-peluh, gitulah. Kalau menebuknya katalah perlukan 1 bulan, maka menyeberanginya dengan membajanya hanya perlu ya maknanya kurang 1 bulan lah. Tengok, karena masa yang diperlukan kurang, karena tenaga yang diperlukan kurang, maka penulisannya pun dikurangi. Wah, makna sama tu. Tengoklah dalam terjemahan bahasa apa pun, bahasa Cantonese, bahasa Mandarin, bahasa Uruguay, sama, istata'u dengan istata'u. Tapi kenapa yang satu buang taknya? Jadi selagi sekali bukan suka-suka. Itulah bahasa Al-Quran. Itulah bahasa Al-Quran.
Maklumat yang disampaikan bukan semata-mata melalui makna kalimat itu, bahkan maklumat yang disampaikan termasuk melalui cara penulisan, cara penyebutan, dibuang al-hadzaf dan juga al-zikrunya. Al-hadzaf dan al-zikrunya. Ini bermakna famastau ayatu ayasuadu, dibuang taknya. Famastatau, yakni dikekalkan taknya. Dalika annahu lamma kana su'udu saddi alladhi wasabika min qad'il hadid wan nuhas aisar min nabbihi wa akhafu amalan. Kerana memanjatnya lebih mudah, memanjatnya lebih ringan, tidak perlukan banyak masa dan tenaga bila dibandingkan dengan menebuknya. Menebuknya lebih susah, lebih banyak kerja, lebih masa untuk melakukannya. Karena lebih, maka hurufnya pun lebih. Yang kurang lah. Yang kurang. Yang lebih. Yang kurang. Yang lebih pun lebih. Yang lain lagi. Ada nampak? Nampak apa? Kurang lebih. Nampak lebih kurang? Lebih kurang nampak. Lebih kurang nampak, maknanya lebih nampaknya atau kurang nampaknya? Lebih nampak. Sekarang ini homeworknya, ini PR-nya, pekerjaan rumah. Ini wajibatul manzilnya. Tolong dicari apa maklumat yang dah Allah sampaikan. Bandingkan dua ayat berikut. Satu, surah An-Nisa ayat 97. An-Nisa 97. Tengok ayatnya dahulu dan saya tunjukkan apa yang jamaah perlu carilah, gitulah. Dengan berdasarkan apa yang kita pelajari tadi. An-Nisa 97. Lihat dahulu An-Nisa. Ini PR-nya. Saya tak akan jelaskan. Pekerjaan rumah. Public relation. Relationnya. Innal ladzina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'ah fatuhajiru fiha ulaika ma'wahum jahannam wasa'at masira. Sesungguhnya orang-orang yang malaikat matikan mereka, sesungguhnya orang-orang yang dimatikan oleh malaikat dalam keadaan mereka menzalimi diri mereka. Ini matinya mati apa ya? Su'ul khotimah. Betul. Orang yang matinya su'ul khotimah. Mereka malaikat bertanya kepada orang yang su'ul khotimah ini, fima kuntum. Apa artinya? Fima kuntum. Ya? Bagaimana kamu ni? Macam mana kamu ni? Apa salah hang teruk sangat? Tu terjemahan halusnya. Apa pasal hang ni teruk sangat? Fima kuntum. Awak teruknya. Awak teruknya. Qalu, orang ini jawab, kunna mustad'afina fil ard. Malaikat, kami ni orang-orang yang ditindas, kami ni orang yang tak berupaya di bumi, kami ni dikuasai bukan menguasai. Jadi malaikat tanya balik, qalu alam akun ardullahi wasi'atu hajiru biha? Bukankah bumi Allah ini luas dan kamu boleh hijrah ke sana? Bila kamu rasa-rasa tak boleh melaksanakan, menegakkan Islam di tempat kamu, nak beramal Islam kamu disiksa, dihalang, pindah je lah. Kenapa kamu tak mau pindah?
sehingga kamu gagal melaksanakan perintah Tuhan. Kami lemah, kami tak mampu melawan. Iyalah, kalau kamu tak mau lawan, pindah, hijrah. Bumi Allah luas. Dimaki-maki di malaikat. Ini masa nak meninggal. Tapi dah menyesal lah. Sepatutnya bila kamu tidak mampu melaksanakan tuntutan agama kerana kamu minoriti, dizalimi, pindah, hijrah. Bumi Allah sangat luas. Orang-orang itu tengok akhirnya ma'wahum jahannam, matinya neraka. Sayang kepada tempat tinggalnya, tetapi karena sayangnya itu mengakibatkan dia gagal menunaikan perintah-perintah Allah kerana ditindas tadilah. Orang ni apa ni? Mati su'ul khotimah. Underline perkataan tawaffahumul malaikah. Tawaffahumul malaikah. Underline tawaffahumul malaikah. Bandingkan dengan surah An-Nahl. Ini dia punya yang perlu dijawab nanti. Surah An-Nahl ayat 28. Ingat ya, kisahnya orang-orang yang mati dalam keadaan su'ul khotimah, ketika malaikat mematikan orang-orang yang su'ul khotimah. Itu cerita dia. Ayat 28 surah An-Nahl pun ceritanya sama, yakni malaikat mematikan orang yang su'ul khotimah juga. 28 ada alladzina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim fa'alqaus salama ma kunna na'malu min su' bala innallaha alimun bima kuntum ta'malun. Alladzina, orang-orang yang tatawaffahumul malaikatu, malaikat mematikan mereka, zalimi anfusihim, dalam keadaan mereka menganiaya diri mereka, falqaus salama, dan mereka berserah diri. Surrender lah. Alqaus salam tu mana surrender lah. Tak lagi mampu melawan. Lawan itu jadi, ialah nak lawan malaikat. Nak mati nak lawan malaikat, macam mana pula? Nak lari dikejonya. Nak lari dikejonya, nak tumbuk kena lempang. Macam mana? Nak cakap, tutup mulut dia. Ya, akhirnya menyerah. Alqaus salam. Makunna, tapi dia masih cuba hendak mencari alasan. Makunna na'malu min su'. Kami tak pernah buat jahat lah. Kami tak pernah buat jahat. Kami orang baik-baik punya. Kami orang baik. Kami tak pernah buat jahat. Kata orang itu. Jawapan malaikat, bala innallaha alimun bima kuntum ta'malun. Tidak sekali-kali. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu. Biar kamu kata kamu tak pernah buat jahat, tapi Allah Maha tahu apa yang kamu buat. Dan Allah bagi tahu pada aku bahawa kamu buat jahat. Seorang ini pun orang-orang yang malaikat matikan dalam keadaan su'ul khotimah. Sama kesnya sama. Baik, underline perkataan tatawaffahumul malaikah. Tatawaffa. Taknya dua kan? Tata. Tatawaffahumul malaikah. Yang tadi? Tawaffahumul. Sama. Sebetulnya bunyi apa, root word sama. Wazannya apa ni? Fi'il madinya wazannya tafa'ala. Cara nak mencarinya begini, kena cari wazannya. Wazannya tafa'ala. Berapa huruf tu? Tafa'ala. Tafa'ala. Ada 5. Jadi tawaffa. Tafa'ala yatafa'alu. Tawaffa yatawaffa. Itu hurufnya. Yang satu bila dimuannaskan tatawaffa, sebab tatafa'alu. Kemudian yang satu tatawaffa, tapi yang satunya tawaffa. Kenapa yang itu dibuang? Taknya root word sama, sirah sama, wazan sama, dan kisnya sama. Sama-sama orang yang su'ul khotimah.
Orang yang dicabut nyawanya oleh malaikat dan Rasul Khotimah sama kesnya. Tapi kenapa berbeza? Kaidahnya sudah disampaikan. Jadi tolong cari jawabannya. Selepas itu nanti semua homework lah. Saya tak jelaskan sebab kaidahnya dah ada kan. Saya berikan contoh aja, yang ini kenapa ya agaknya, yang ini kenapa ya, yang ini, macam tu lah. Itu sahaja homeworknya. Jadi carilah. Cari ada ya orang-orang rumah ya, orang rumah tahu, tanya dia. Tanya orang rumah. Ya, dia tahu. Ya, yang puan-puan tanya suami tahu dah belajar dah. Pandai. Apa sebabnya ni? Tanya. Pak, apa ni Pak? Yang ini pendek aja ni Pak. Ini semua ni. Ini penting ni sebab ini kaidahnya begini. Yang tadi malaikat ni tanazzalu begini ni sebab ini. Sebab itulah ini huruf-hurufnya kurang, yang ini hurufnya dilebihkan. Yang ini huruf kurang apa pasal, yang ini lebih apa pasal, kesnya sama ni apa? Beliau nanti akan menjelaskan sejelas-jelasnya. Ya, nanti akan dijawab. Jawabannya nanti begini ajalah. Karena Quran ni kitab suci, kita wajib yakin, jangan banyak tanya. Yang banyak tanya menunjukkan lemah iman. Itu jawabannya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.